Galngam thusim bung nina ana ngaijom tau hite. Sele jong in ahung lhun phat in, chomkhat chu akichol maimai jin, ahin chomkhat jouvin mithi thouvin apang kit in abol ngai ngai chu abol kit tai. Hitichun Sele in jong kum lhung kei chun mithi chu atho kit tan ahile, thijon lamto jong akhul deh tan, mithi khoa jong mi atam tapoi. Hijeh chun mithi kho haosapu jong alung ahang tan, ni le lha koma agaheh in hitin agasei tai. Sele in mithi atam lang athodoh kit a, ahinsah kit phat in leiset chunga mi atam tan, vangam a cheng ding mi alhom val tai. Ama mithi thona jongkhong khu nalahpeh vah lou ule, vanchung kho le leichung kho kitoh thei taponte. Kintah a nanung lahpeh u angai tai. Leiset chunga mi atam val jong dei aumpon, vangam a mi alhom val jong dei aum kit poi, atin agasei tan ahi. Ahinlah Sele in vang vangam haosapu thusei ho chu imachan jong ana gel pon, nahsah in jong anei poi. Kijong akicha pon, khohe phalou bangin abol ngai bep akibol in ahile, ajongkhong chu sot thim tah ana man tah jeh chun akhao ho jong ahung neng jep tan, chule akhong mai ho jong chu asal jou tapoi. Nisa phu ahung ngai tan ahi. Hitia nisa phu angai phat chun nikhat hi Sele in jong ajongkhong chu leitol a kem chunga chun aphodoh tan ahi. Ahinlah vangset umtah in Sele chu insunga khohe louva aum kah in, ni le lha ani lhon in ahung kumlha lhon in, jongkhong chu ahung lahpeh lhon in vanchung langa akipedoh lhon tai. Sele in jong ahin hetdoh phat in ajongkhong chu nung lahpeh dingin ni le lha chu auichate toh ahin delto tauvin ahi. Vanchung aphah phat un khongcha chu lha in achoi jin ahile, Sele uichal vom chun lha chu aman in atolang amumpeh tai. Chuphat in lha in jong khongneo chu nisa apedoh kit tai. Nisa in jong khongneo chu achoi kit phat in Sele uichal vom khat ma chun nisa jong chu aman kit in atolang se chu amumpeh kit tai. Hiche jeh chun gollui pu le pate chun nisa le lha o in aval teng, uichal vom teni chu ahi ana ti jiuvin ahi. Ahinlah hichu tetoh a kisei jong hithei ahi. Hitichun Sele le auichaten jong vanchung geiya agadeldoh peh vang u chun jongkhong chu ahin nunglah jou tapouvin, losap deh in ahung kinungle tauvin ahi. Hiche nia pat chun Sele in jong mithi atho ji tapon, thijon lamto jong alai chu alai jom tapon, masanga bang chun aum ngai ngai in aum kit tan ahi. Ahinlah Sele chu alung akim deh pon, thijon lamto chu lai jou teitei ding atha anom jing nalai jin ahi. Sele jong mithi atho talou vangin doithu vang chu tampi ahin hetbe in ahi. Hijeh chun hiche khanglai a doithu thempen a ana kithang doikungpu jong chu doithu ana kitetpin, chule aselchal kili jong chu lahpeh tei ding ana gongin ahi. Ahinlah doikungpu doi chu ana hat joh jeh in selchal kili chu ana ladoh jou pon. Khonungin achapa Galngam in apa lah lel selchal kili chu ana lah in ahi. Sele in jong chapa ani lhinna ahin nei kit tan, achapa chu Khokhon mama asah kit tan ahi. Khokhon jong chu hetman louvin ahung khangin ahung gollhang doh tai. Khokhon chu atahsa jong alenin, agong jong alhingin, asa jong aphan, gollhang melhoi tah le mihat tah le miching tah khat ahung hitan ahi. Ahinlah Khokhon hi apa in acha masa toh atekah jeh in hatah in alungset in phoh jong aphohse pon, hou jong ahouse khapoi, na jong atohsah pon, nomtah in aumsah in, doithu vang chu phatah in ahil in ahi. Pu le pa ten chapang kihepi val atha ase nom e kiti chu hikhat in tin, Khokhon jong chu atha ase lheh jengin gollhang thase tah khat ahung hidoh tan ahi. Khokhon chu atha aset lut lut in, natoh vaikon ding ti talouvin, an neh ding kisan jong angapcha ji tapon, asun ajan in alum in a imu jin, abang ni jongle nilhah langa matah a imut le, ajing jingkal tho phat na tho ji talouvin, a imu nilhum kit jin, jan lang pou le akitho bep ji e. Abang ni jongle a imu nilhum jin, ajing jingkah matah pou le atho bep ji e. Hitobang ho hi gollui ho chun a imu galkai tin jong ana sei jiuvin ahi. Sun khat le jan khat imu tina ahi. Khosung ngaina dol in gollhang dang ho vang chu thingpoh lou kon, gamlen gamva, sahol ngahol akitet tho un, aboi lah lah jeng un ahi. Hijeh chun gamleng nomlou, gamkon nomlou gollhang ho chu aseise nom uvin, numei nahim tin ana kisei jiuvin ahi. Chukit le hitobang gollhang ho chu nungah hon jong ana vet nom pouvin, gollhang Khokhon jong chu anu le apan ana kineppi lheh jeng vangin, nungah ho deilou gollhang ho tobangin ana kiseidoh tan ahi. Khokhon in jong aseijin, ka imut nom e, eilimsah hih un, ka imut le alhum jin jen in, imadang kangai poi, imut bou kangai je, ana tijin ahi. Hitobanga a imut se ho hi gollui ho chun, akeng lhim nahim, phoisan lhim nahim, aisan lhim nahim, aivom lhim nahim, ana ti jiuvin ahi. Khokhon vang hi alangkhat a seidin, achapan laiya apan doithu phatah a ana hil jeh a jong, doithu chun asuhmong den a, hitia chu imut sedoh hitei ding ahi ti loi jong ana umin ahi. Nikhat hi Selle in jong achapa koma aseijin, Khokhon, an me ahah tai, sa le nga muinam ahah tai, masang jep laiya jongkhong choi lai toh akibang tapoi. Jongkhong choi lai jin ima jouse abulhing sel e, nga jong avat pon, sa jong avat pon, tun vang sa le nga jong akimu jou tapoi. Nang la gamleng gamvah in nache nom pon, sa khat nga khat jong la nalhut jou pon. Hijeh chun nanga dinga abailam pen leithang beh gakam temin, suhlih khat tou, satlih khat tou, poh khat tou, lhut khat tou nahin nei khah jongle phachom inte, ati tan ahi. Ahinlah Khokhon in adonbut in, leithang kama che tah sangin kholai lengin jong kache nom poi, seisei hih in ka imut asoh e, kasun imut ding ahije, atin aimu kit tai. Hiche phat chun Selle jong alung ahangin akitom jah in, nang tobang mi thase mi hatmo, gollhang sun imu ho hi mi in jong kabol poi. Naja achat ding pou le pasal keiman holing kating, nenang kate, kihet tan, atin hatah in ahouse tai. Hiti hin Khokhon hi a inkote jouse khatcha jong ama chunga kinem aum tapouvin, amo lhaset gam tauve. Apa Selle in jong aseiyin, kachapa Khokhon hi kei tobanga pasal pha, pasal hat, pasal minthang hung soh ding vang kakinem tapoi. Hompi samang soh kiti chu hung soh ding hitante, ama chunga kakinem tapoi, atin achangin akihouvin, akilhaset in, akiguicham ji e. Khokhon in jong apa kiguichamna hompi samang soh ati laitah chu ahin jahdoh phat in alung adong tan, ipi seina ahi chu miho adong tan ahi. Mihon jong aseipeh un, hompi samang soh kiti chu hompi thahatna le loupina chule sahang ahina, sa loupi ahina le sa jouse leng khat ahina a kona mangthah ding tina ahi, ti chu ahilchen tauvin ahile, Khokhon jong chu ahung kisih tan, athang ahung tomdoh tan, hompi samang soh kiti laitah chu athoh lel lheh jengin, hiche nia kon chun apa thusei ho ahin ngaijin, leithang kam ding chun ahung kigong tan ahi. Hijeh chun apa koma aseijin, Hepa, keiman leithang chu kaga kam ding ahi, thangkhao, thangbil nahin gonpeh tan, ati tan ahi. Apan jong thangkhao, thangbil ho chu bulhing senin ahin gonpeh tan ahile, Khokhon jong chu akondoh in, Vadung thum jen a hin leithang chu aga kam tan ahi. Leithang kan jong ana kitin ahi. Ajeh chu vadunga thing kijam galkai a, thinglong chunga chu leithang chu kikan a, kikam ji ana hi. Ju le vaten vadung apal ding phat ahilouleh akan ding phat le twi lah a che talou a, twi chunga kijam galkai thinglong a chu lamlha jiuva, leithang ho a chu ana oh jiuva ahiuve. Hitichun ajing jingkal in Khokhon jong thang ve ding chun ache tan ahile, ju le va agom in paipeh khat jet ahin pon, anu le apa kom ahin lhut tai. Anu le apan jong, gollhang vaikon hiti bou hita, ati lhonin, akipapi lheh jeng lhonin ahi. Khokhon jong jingkal seh in thang ve in ache jin, ju le va paipeh khat ahin lhut jing tan ahile, atha anom lheh jing tan, leithang chu vadung li le nga val aga kam dim tan ahi. Phat chomkhat jou hin thang ve a ache seh le, athang a oh ju le va ho chu ana kisutpeh ji tai. Khokhon jong chu alung adong lheh tan, ahinlah koima ginmo ding ahe kit pon ahi. Hitia athang a sa oh ho ni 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 thum lang akisut jing phat chun, Khokhon in jong athal le athal chang ho phatekhei chan akigon in, jingkah matah in achen thang chu achang tan ahi. Khokhon in ginmo ahin nei chu thilhapi ahilouleh lhomi khat joh sang hidingin agingmo tai. Ajeh chu mihon thonotnu kiti thilhapi khat hi aumin, hiche thilhapi chun miho leithang avetpeh jin, thang a oh ju le va ho asut ji e tia ana seithang sau ahi. Thonotnu hi amin akijah vangin, thilhapi ham ahilouleh lhominu ham koimacha ahe ana umpon. Thonotnu tia chu ana sei jing u ahi. Khokhon jong athang mun alhun phat in, koi mong mong hung em tin kipbeh chan akisel in achang lhih tan ahile, chomkhat jou hin thonotnu chu achanu thonot chu ahin kipom in, thang mun lang chu thanom tah le kipah tah in ahin del in, amanu chu aphun nel nul in, kanao thonot neh ding jucha vacha, kanao thonot neh ding jucha vacha ahin tin, ahung kihih lut lut in, ahung toisuh jol jol jing tan, thang mun chu ahin pha dih dih tan ahi. Thang mun ahin phah phat chun, achanu thonot chu vadung panga songpi chung khat a chun atousah in, ama chu thang ve ding chun ache tan ahi. Amanu chedoh kah chun, Khokhon in jong thonot chu aliva thei sunga athal chang khat asatdoh in, thonotnu tohom a athil lut in, akam a asatdoh in, akam a kon in ale thil kit in, atoh a asatdoh in, thonot chu athat tan ahi. Chujouvin songpi chunga chun ahinga atou tabang in, thonot chu atousah in, atheh chah kheh in, ama songpi panga thingphung khat a chun akaldoh in, phatekhei chan panmun ala tan, thonotnu chu avel lhi tan ahi. Phat chomkhat jou chun thonotnu chu thang a agasut ju le va ho chu alompin ahin choijin, ahung kihih lot lot kit tan. Va panga kon chun julom valom ho chu ahin khai touvin, nidanga abol ngai ji bang chun achanu thonot chu ahin vetsah in, kanao thonot neh ding jucha vacha, kanao thonot neh ding jucha vacha ahin ti kit tan. Valom ho chu achanu thonot chu ahin vetsah tai. Nidanga chu achanu thonot chu hitia ju le va ho avetsah teng le, atouna songpi a kona chu hung ding ji a, hung nui ji a, hung me ji ahin, ahinlah hiche ni vang hin alimsah tapon ahi. Thonotnu jong thonot chu ahin naiphei jin, thonot noh nom lom lom tia agah sot le, thonot chu alhulot tai. Hichun thonotnun jong achanu chu athi ahi chu ahin hedoh tan. Hakan akap in, koi ha phunglhu kaneh mom, koi bal phunglhu kaneh mom, kanao vo thonot tin akap tan ahile, aumchan chu thing chunga tou Khokhon chu anui aja val jingin, akitim lel khuh phat in ahung nuidoh tan ahi. Thonotnu in jong mi nuina gin chu ajah phat in, thing chung chu avet le Khukhun chu ahin mudoh tai. Hichun thilha ho kounan lhang ahin samin hitin ahin sei tai. Dam le lim a hung kikhom un, tunin kacha thonot that kamu tai, aga tin ahile, apet pet chun thilha ho chu na thu janin achat jing un, thilha ho ahung kikhop khom jou phat chun thonot nu jong chun hitin ahin sei tan ahi. Keima thing chunga khun kaldoh ing kating, thonot that pa mihem pa khu amala kahin man a, kahin salhah ding ahi. Tol ahung chuh chuh le nana neh chai dingu, keima dinga athin lailung neina koipeh dingu ahi, atin. Sambah thethu chun thing chunga chun akalin, Khukhun chu akengin amanin ahin satlha tan ahi. Khukhun jong tol lang ahung chuh chuh chun, kei thonot nu kahi bouve, nei neh hih un, atile thilha ho chun adon tapouve. Khukhun jong hiche kah chun thing chung chom khat ahin akaldoh kit tai. Thonot nu jong ahung kumlhah phat chun thilha ho koma, ipi dinga nana neh lou u ham, atin ahile, thilha ho chun, aman ba thonot nu kahi, nei neh hih un, ati jeh a kana neh lou u ahi, atiuvin ahi. Hichun thonot nu jong alung ahangin hitin asei kit tai. Tua hi kakaldoh kit ding, kahin loilhah kit ding ahi. Thonot nu kahi ti jongle tuchung vang nana neh dingu, athin alailung neina koipeh dingu ahi, ati kit in thing chunga chun akal kit tai. Khukhun in jong, tuchung vang hi eimai khah poupou le kithi tei ding ahi ti chu akihet phat in thing chunga chun phatechan pan ana kilah in ana kigong toh sel tan ahi. Thonot nu jong thing chunga chun ahung kaldoh phat in Khukhun chu ahin mai tan ahi. Khukhun in jong ahin mai khah ding konin ha lhon ahin lho tan ahile, thonot nu chu ahung lhamang tan. Tol ahin phah in thilha te chun ana man tauvin, thonot nun jong, kei thonot nu kahi bouve, ati vangin thilha ho chun, nang chu ba kahol nahiuve, atiuvin, athin lailung akhen un, adang se chu ane jouvun, aneh chai phat un ache mang gam tauvin ahi. Khukhun jong thilha ho chedoh nung hin thing chunga kon chun ahung kumin kipah tah le thanom tah in a in langa ahung kile tai. Thonot nu atha phat chun Khukhun jong hiche gamsunga chun amin akithang lheh jeng tan ahi. Thilha sanga ama helou aum tapon, lhomipa kisan in jong ana hedoh tan ahi. Thonot nu atha kalse, athanga ju le va chu koiman asutpeh tapon. Aman nomtah in akisut jitan, ju le va sa ho chu nengtah in apolut jing tan ahile, a inkote chu akipah thei lheh jeng un ahi. Hiche lai hin lhomi khat jong Khukhun thang kamna lhang ahin ana vahle jin, thang ho chu vet ding ana nom ji lheh in ahi. Ahinlah Khukhun akichat jeh chun ana ve ngam ji poi. Nikhat hi Khukhun jong thang ve ding chun ache kit tan ahile, vagal lang khat ahin mi khat ahung tuhsah in, Khukhun in jong koi hija tin ama jong aga tuhsah le kit tai. Hiti chun atuhsa to gel lhon in akinai jep jep lhon tan ahile, akigalmu to lhon tan ahi. Akigalmu to lhon phat chun akive to lhon in imacha seijo sang umlouvin athip beh lhon tai. Chomkhat jou phat hin lhomipa chun aha ahin gil in ahung hutum in amit ahin hasal sah in amei ahin tungdoh in ahin ngih deldul tan ahi. Chuphat in Khukhun in jong athalpi chu asatdoh in lhomipa lang chu adoi jin, apu min apa min asei in ahung kihan lah in apang tan ahile, lhomipa jong ahung kigel le thonot nu atha chu ahin geldoh in athalpi choi toh avet kit le alung ahung kikhel tan, Khukhun chu ahin kicha tan, hitin ahin sei tai. Vo nangpa, eini kina po hite, kidou po hite, kijol ngap ta hite, ahin ti tan ahi. Hichun Khukhun in jong adonbut kit in, kei jong kanom e, kijol ta hite, atipeh tai. Lhomipan jong asei kit in, ahile nangpa, namin ipi ham mo, ati kit tai. Khokhon in jong, keima Khokhon kahi je, ahile nang min ipi ham o, ati kit le, Lhomi pan jong, keiman min kanei poi, nangman neikouna chu kamin ahi jenge, ati phat chun, Khokhon in jong, muna kangam lou, gal a kasai ngam, hangsai, hijing tona, ati tan ahi. Lhomi pan jong ahin sei kit in, henge, ahile, nang jong muna kangam lou, gal a kangam, gal ngam hito, ahin ti kit le, Khokhon jong anom in, hichun Lhomi pan jong, kate, kate kajol, koima sei louvin ikiheto e, tuni a kon kijol ta hite, atin. Hiche nikho a kon chun, gal ngam le hangsai ahi lhon tan, ahung kijol lhon tan. Gam a chun avah khom ji lhon tan ahi. Mi thasepa Khokhon jong gal ngam ahi phat chun atha ase tapon. Mi hat mi ching, mi pontho, mi hangsan ahung sodoh tai. Sun imut ho chu abol tapon, nikhat cha jong gam kon louvin aum thei tapon. Asun ajan in gamvah gamleng in bou ache tan, aboi ji lheh tan ahi. Gam a ache ji teng le koima akilhonpi nom tapon. Achangin bou ache ji tan ahi. Gal ngam in jong Lhomi pa toh akivop chu koima koma jong aseipeh pon, koiman jong ahepon ahi. Jolcha teni chu hitia ani simseh tabanga akivop lhon vangin lungmong tah le thanom tah in vang akivop thei lhon naipoi. Ajeh chu amani jolcha hi akiging to gel ahi lhonin, akikicha to gel lhonin ahi. Gal ngam le hangsai jong akijolna lhon le ahung kivopna lhon hi ahung sot jep jep phat chun, nikhat tou akimuto lhon lou jongle nom asa kit ji lhon tapon. Ahung kingai tah ngal lhon phat chun, asun ajan in akivop lhonin, in lam lou lam athei lhon tapoi. Gamlah ngen a ageh ji lhonin, gamsa ho akitha lhonin, mongchet in koimacha kichat neilouvin, gamjang noiya chun acheng tabangin aum lhon tai. Nikhat hi hangsai in jong ajolpa gal ngam koma hitin asei tai. Kajol, ikivopna lah asot jep jeng tan. Ahin, nangho pu khan pa khan kamu kha hih lai je, natho ngapchat lou ham? Khatvei beh hin tho temin kamu nom e, ati tan ahi. Hichun gal ngam in jong ajolpa sei bang chun asei kit in, kajol, nangho humpi Lhomi te pu chon pa chon jong kamu kha hih lai e, nangin jong hin tho temin, ati kit tai. Hitichun pu chon pa chon tho ding chun ahung kinopto lhonin, ahin atho masa ding chu akisohmo kit lhon tan ahi. Ajonan gal ngam in jong ama amasa a pang ding chun ahung nomin, akihouna lhon bang chun nikhat hi gammang lah a achena lhon a nachang jang lah khat hi aphah lhon phat hin, hiche mun a hin gal ngam in jong pu khan pa khan atho go tan, ajolpa hangsai chu mun gamla thim tah khat ahin atousah tai. Hichun gal ngam in jong apu apa min apanin akihan lah in, achemjam asatdoh in, nachang ho chu avat chap jeng jung jing tan. Chomlou kah in lhang khat avat chai tai. Chujou chun ache phei in ajolpa koma chun, kajol, pu chon pa chon katho khu gakivet o, atin. Ama chu akijoldoh tai. Hangsai jong achen, agave tan ahile, chomkah louva lhang khat jen avat jou chu alung adongin, nachang ho chu avet le, alet theina bana boh ni boh thum cheng asu jeng chu Hangsai jong alung adong lheh jengin ahi. Hitichun Hangsai in jong nachang alen diu ho chu atahsa toh aten, abang chu aphei toh aten, abang aneo jep ho chu aban akhut chong ho toh aten, ajolpa Galngam chu akicha be chom lheh jeng tan ahi. Galngam in jong ajolpa koma aseiyin, kajol, pu chon pa chon katho chu loupi nam, ati tan ahi. Ajolpa Hangsai in jong, henge aloupi e kajol, ati kit tai. Galngam in jong asei be kit in, ahile kajol, nei kicha nem, ati le, ajolpan jong, henge kajol, ati kit tai. Hitichun amani jolcha jong chu gam a chun avah le kit lhon tan ahile, mun khat ahin Hangsai in jong ajolpa koma, kajol, tun keiman Keiho pu chonpa chun hin tho tange, nang ana chen lang, lhangkot ding laija thingon khat chunga khun ana touvin lang, aphung noi kahin phah tengle hiche ahin nahin semin, atin. Meihol khat le aitum neo kikan khom khat hi apen. Nahin se khel le nangma kahin tohkhah maithei ahi. Hijeh chun neise khah teitei na dingin nahin semin, atipeh tai. Chujou chun Galngam jong chu lhangvum lhangkot langa chun achen, thingon chung khat ahin atouvin ajolpa chu agalvet tai. Hangsai in jong pu chonpa chon chu ahin tho panin, amasapen in mi tuhsat ahin thon, ahung tuhsa jon jonin, abanin sakhi laina ham ahin thon, ahung peng chih lah lah in, aban kit in simngeng chal ham ahin tho kit in, tol a chun akilih lele, akisai lele jengin, ajun a-eh ache thang deh duh louvin, chujouvin ahung hutumin, ahung kitom tou peh tai. Hitia ahung kitom pet chun, Naingam le amasanga Panngam atoh hih beh jenge. Hangsai chun abangkom le songpil ho chu aham jin, nachung lah ho chun athe ji le aham sausau jeng jin, jucha vacha aum jouse ahung eo lah lah jengun, vahoma umsa jouse chu ajam tauvin, jong le nga ho jong ajam tou gam tauve. Ahusanna chun thingphung songphung ho kisan anem tultul abang jengin, kichat aum lheh jengin ahi. Ajolpa Galngam in jong aven ahile, Hangsai chu humpi limin amun, akhang khamul kai dip dumin, atin aha, aval sausauvin, atahsa chung chu apol ngit ngunin, akicha behseh in, akithingin, atouna chunga kon chun akhe dih dih jeng tan ahi. Ahinlah bol louva khoh ahi jeh chun, ajolpa chun atouna thingphung noi ahin phah phat chun, meihol le aitum kisom beh a chun, kithing pumpum chun aga sep tan ahile, asep kha hamham in, chuphat chun Hangsai jong chu mihem ahung soh kit tan. Hichun ajolpa Galngam koma, "Kajol, nei kichat em?" ati tai. Ajolpa Galngam in jong, "Henge kajol, kakichai," atipeh le, Hangsai in jong, "Ahile kajol, loupi nam?" ati kit phat in, Galngam in jong, "Henge kajol, aloupi mong mong e," atin, ajolcha lhon chun aguh in akikicha to cheh lhon tan ahi. Galngam thusim bung 2 ingai u hichan chun ana ngah tau hitin, bung thumna ngai kit dingin gotsan ana um kit tau hite.